I rawe taku moe, Nan. I rawe hoki ki au, Nan. I pehea tō moe? Ā, rawe, moko. Kua rite ō kōrua kākahu mō ngā mahi o te rā? He aha ngā mahi o te rā? Kei te haere tātou ki te pāka! Oh, hurā, Nan! Ka whakaritea e au aku kākahu ināianei. Ahau hoki, Nan. Ka pai. Kua rite māua, Nan. Oh, ka pai. Me haere tātou ki te pāka. Te pāka! Kua tae tātou ki te pāka nui! Āe, he pai rawa atu tēnei pāka, Nan. Āe, nui rawa atu! Ki te hiahia au ki te eke ki runga i te paparetireti. Āe, āe, engari i te mea he tino makariri, me mau koti kōrua. Kei māuiui kōrua i te ua. Āe, e mōhio kē ana māua, Nan. I mua i te eke ki runga i te pāka, me āta haere kōrua. E kore ai kōrua e para, ka pai? Āe, Nan. Ka pai. Hoake! Nan, kua tē te koito i te kaha omaoma i runga i te pāka. Oh, ko koe tēnā nenui, tere pau te hau. Kua pau katoa taku hau, Nan. E hiamoe au. Oh, me hoki pea tātou ki te kāinga. Āe, Nan. Ah, haere tātou. Oh. Oh, kua mahana katoa te tinana i te mea i makariri katoa ērā atu kākahu. Oh, i pēhea te rā ki a kōrua? Oh, i rawe ki au, ahakoa te huarere, I pai. Ae, i pai katoa ki au, i eke au i runga i te kautārere nui. Oh, ae.